Chinthong lapen Amri arat atum pen pini pherangke amei kangnipon. Labangso pherangke amei kangni nangkok lake kedamtang arni social media along keklangpon arphek abepari atum pen eson sonni kaningje kelidamde aputhak lapen kedamtang niphai throk arni malom news along kapeklangpon Chinthong constituency achom kimi a-PS along Longsing Kro BJP president pu alam ke ahok kali pusi alanglitum pen ningjepon. Ahok ilitum inglong aso atum ke sai kachotiki pensi hako penta vangbomlo sonsi non apor ahut Amri lapen Chinthong ahavar along arphek kachojor along penang an abepari atum amethang ale aphan chemathasi rat aphan pamang huprong anpinlo. Kedamtang nini nithom aphrang alanglitum pen pherangke athengno kaningjepon ke lapu henlo, nelitum local bepari atum aphansi arphek nangjor nangji lapen angtan pen kevang abepari atum aphan ke pilongle puta alanglitum pen ningjepon. Lapen labangso aputhak hithi rui an bonponji puta alanglitum pen ningjepon. Laso aputhak pini arphek kachotiki vek arat atum pen puthot alanglitum aphan lapuson kaningje kechokche. Lapen kali pulote nelitum methang sitame chojordam nangkokji. Athe non apor ke school admission apor lapen halapu matric asatlang sitame tokbom asomar atum sitame dolo, lasi latum aphanta labangso arphek jor pensi tangka poisa pusitame pilongji pusi alanglitum pen ningjepon. Lapen choarkli chophejo mate adam asar sitame kachesiktang atum ta do, lasi lapuson along alanglitum pen kapasiksak asonlo puta alanglitum pen ningjepon. Lapen nanglitum lapuson bonbomlang pulote nelitum methang sitame chojordam nangkokpo. Lapen labangso kachojor along nangli jongsi nangpasiksakdun dokok pulote law and order aron ateng pen ingsai nangkokji puta ningje. Lapen kedamtang niphai throk There achiklo 2023 arni Malong News along keklang Longsing Kro BJP alama pasun pen APHLC asong along kedun puke ahok kali lapen Longsing Kro lake achom kimi board committee along a president ta kali pusi akoi pipon. নমস্কাৰ, মোৰ নাম সাৰ্থী তেৰণ, আচম কিমি গাঁও নিবাসী। মই যোৱা 6/3/2023 চনত লংপাকচুত লংচিং ক্ৰ' ঘৰত, মানে তেখেতে লংচিং ক্ৰ' তেখেতে বিজেপি দলৰ পদ ত্যাগ কৰি এপিএছএলচিত যোগদান কৰা বুলি বোলা শুনা পাইছোঁ। এই ক্ষেত্ৰত মানে তেখেতে বৰ্তমান বিজেপিত দলৰ কোনো পদত তেখেতৰ তাত মেম্বাৰ সদস্য নাই। গতিকে তেখেত বিজেপি হ'ব পাৰে, কিন্তু দলত মানে বুথ কমিটি হওক, ভিএলচি হওক, তেখেত কোনো তাত সদস্য হোৱা নাই। গতিকে আৰু এটা কথা, তেখেতে বুথ কমিটিৰ সভাপতি বুলি ৰাইজক কৈছে। তেখেতে মানে সভাপতিৰ দায়িত্ব যোৱা কাৰ্যত, যোৱা ইলেকশ্যনৰ আগত হৈছিলে, তথাপি বৰ্তমানতো তেখেতে নিজে সভাপতি বুলি ঘোষণা কৰাটো নহয়। আচল এতিয়া সভাপতিটো তেখেত বিদ্যা সিং ইংতি, তেখেতে এতিয়া লংচিং ক্ৰ' বৰ্তমান সদস্যও নাই বুথ কমিটিত আৰু VLC, village level committee, তাতো তেখেতৰ সদস্যও নাই। Damtang tarik 6 arni alangli Longsing Kro alam klar kachipi along mate Malong News along nelitum kelongpon alangli kipupon ke lapuson helo, neli helo achom kimi a PS along a president pu kachipupon ajok. Seta ko lapuson pen tong BJP asong along aning kedokde lone sitame alangli abangke APHLC alongsi chipa-okdunlo. Seta rat atum alangli ke non amat non ke BJP along klembangphu kalilo, mate president kalilo. Seta laso Aphrangsi ke kedamtang election ahut, MAC election ahut si alangli BJP along nangchepa-okdunde ra asong kaprek along dunjui pensi, kopi apot pen lone aning ke-oi pensi BJP along pen alangli katjuilo. Ta ilitum manghu nangne, alangli le president kalilo non abangke. Lasi nelitum, nelihin, neli abang song ahin pen, mate BJP asong, MAC lapen Mondol Secretary President pen kadokave danglok pen chingvai chingsai si neliphan si president arpu nangbaklo, mal pen nangpilo, lasi non abangke neli si nonke inut a president lo. Lasi rat atum, Longsing Kro alangli ke non BJP along a president kalilo. Lasi non approval abang ta non jong lahelo. La MAC pen mate song pen nangkepi a-approval lo. Lasi la anchot lo. Nangli amen? Neli men abangke lapuson helo, Bidya Sing Ingti, neli rong abangke Ingti Habe arong. Neli men Rasing Ingti, Ingti Habe arong. Lasi non damthunang isi kheti aputhak. Lasi jaru akheti lo, lasi nelitum la non kejor kelang siksak chet ason si kedo. Lasi bepari atum an bang pulo, hala Isphan ejutang atum abangke ador kom che agi pu ta pu. Kopulote, itum hala kachojor cholang atum kheti ketem keklem atum abangke bang ador de itum kom vongpo. Bang ador kethe aling si kejorpo ke. Nangtum ke hala Isphan ejutang apot nangtum ke kom che do jo pupo ke, bang 10,000 along ke ili ke 5,000. Lapu-an lo ke. Chusi lasi ha Isphan ejut kehang dam ta bang ador de pusi nelitum abang ke pulo. Neli kecho ke, cho ke cholo dak Philip along. Philip along si chohanglo. Anke lasi non ke nelitum ke chojor ang la non neli mung ta chojunpo, la ta non poisa ave ajaru, dutikok kejorji hoi pulo. Anke laso ajaru chojor nang ta bepari bang detlo, achojun ingkoi hini lo. Anke la pilo kenam ipo, aphak avo kenam nangji kopi apoisa pen lo. Laso oso abang non dur hak apar dulok lo. Anke poisa kave, akeng pen dam arelo, tangka kodak ne kelongji. Anke non voi, jon sirkep jon nerkep avo kenam nangji, kodak apoisa longji ke jaru si jorji tiko ik ho pu, chonghong ding ajaru chibi chong lo. Ke kodak laso ajaru abang namne pote kodak laso si kapi te pot. Ili ihong ari atum ta do, party kapi keklem atum ta do. Anke ili ke kam keklem ke kanya tarik ho tanglo tangte api jokjelo. Lasi don atum, lasi nanglitum bepari atum an seta, nanglitum jat pen le matha seta nelitum aphan avarsai nangpi nangpo. Bepari bon longle. No, bepari bon longle. Booth কমিটিৰ সভাপতি বুলি ৰাইজক কৈছে। তেখেতে মানে সভাপতিৰ দায়িত্ব যোৱা কাৰ্যত, যোৱা ইলেকশ্যনৰ আগত হৈছিলে। তথাপি বৰ্তমানতো তেখেতে নিজে সভাপতি বুলি ঘোষণা কৰাটো নহয়। আচল এতিয়া সভাপতিটো তেখেত বিদ্যা সিং ইংতি, তেখেতে এতিয়া লংচিং ক্ৰ' বৰ্তমান সদস্যও নাই বুথ কমিটিত আৰু VLC, village level committee, তাতো তেখেতৰ সদস্যও নাই। Men ke Khorsing Ingti, neli rong ke Achom Kimi. Ahok lo parnisi Longpakso along laso alam keklang aputhak ke neliphan nangpu ke lason helo. Je non ilitum Rongkerset ta ilitum choklemlo, bill longle pusi neliphan nangpu, Tuliram sir aphan ilitum choningri sinang pusi neliphan nangpu. An anemi kecho pu aputhak si neliphan nangpha, amat neli abang ke chethandunlo, neli abang ke manghuhak lo hadak kele pen, je anemi kecho pu kali, la APHLC a flag si ithurong, lapen BJP a flag si pasunrong. Amat neli abang ke lalo manghuhak asonsi dothulo. Lasi alangli ke neliphan nangpachobeilo, an kimi kecho pusi neliphan nangpusi neli kachetongdunlo. Lasi arnisi laso arnisi kedamtang tarik 6 arni Malong News along kepipon, Longsing Kro ahem neke BJP president dovai pensi ne APHLC along ke kejondun pu. Laso news kepi abang ke lake ahok kali, neli ke arong asor lo. Hadak kapachethang ke an amonit kachetong ta, akimi cho don rap lapen an chetong nangji pu hadak ke pachethang, lasi don rap atum ta chetongdun, rong sita chetongdun lapen hala jirpo jirpi atum aphan pachethang ta son. Ilitum bir kelongle atum an nangchetong ning bir alam chingvai nangji. Tuliram, CM Tuliram aphan choningri nang pusi alam paklang ma hadak ke son alam ke chethan thedetsi flag pisun rong lo, BJP a-flag, APHLC a-flag palu rong lo. Lasi laso abang ke nangtum rat atum ta manghuang ne, lake BJP a-president dovai pen le hapu kelut kali, nang kedamtang ke, kedamtang election aphrangsi president chot, non election det pen ke president ke Bidya Sing Ingti la alangli henlo. Lasi nangtum rat atum ta manghuang ne, lake ne abang kaningje tap alam lo hege, lasi nangtum manghudun nangne. Arnisi alam, arni mi chulong nangli ta dodun ma? Ave. Nangli ta ave. Pini nelitum, nelimen Sarthe Teron, lapen nelitum rong nerkep angkang Chinthong along achongkimi Patikendok, Deheng, Ingti Habe, Mukindur, Longpakso, Mundili, Bilahom. Bilahom. Halaso angkang non apor jaru mate arphek kejor kelang apor la halabangso kesung aputhaksi nelitum paklang ingtung. Lasi ahok lo, non apor abang ke jaru kejor apor lo sitame, penang an along nelitum news along sitame theklong. Labangso aputhak abang ke non tumi pen non kevangji Mongolbar an abang ke irui adak ingkirchekji pusi pu. Lasi labangso kangkirchek along akesung abang ke lahenlo, non apor matric lapen higher secondary a-osomar atum sitame exam dobom, lapen ke school admission apor lo non. Lasi lahai akesung, lahai aphan ke jaru jor pensi halahai osomar admission en-iji lapen ke satlang ketok lun atum an sitame khoros chipidunji. Halabangso akhoros ke jaru jor pen eti. Lasi halahai akhoros ke ante komatlo kopipo. Non jongsi jaru jor longle, lahai khoros longle pulote, lapen ke rong along chojun pen karkli pen andang lok pine adam asar, ason kaprek kaprek ke keklemji asai sitame non kachesik, kachedang adon tin arong tin sitame dolo. Lasi labangso along abang ke ingkirdundedet pen bepari kaprek, ahin kaprek pen sitame vang longle pudundedet pen abang ke kenangsot. Lasi kejor kelang ahormu abang ke lake jongjong aning hang lapen ke bepari atum kachingvai kachekroi lo pote ador sitame halat alanglitum angbongsi kachingvai kachekroi alongsi do nangji, lapen ke angtan pen abepari nanglut longle pu abang ta chokche, labang ke angtan pen ne ladak local lo ne, labang ke haladak kachingvai kachekroi aling kehang dam komat ma, koson ma keme labangsi jorlong nangji. Lapen ke ingkirchek pu abang ke nelitum rong nerkep angkang pen abang ke, Chinthong along pen abang ke nelitum la rong nerkep pen abang ke nelitum ke kroidun thekthe. Lasi non abang ke non ningkreng ningchi apor tovar sitame meme, lasi non tovar keme ako, tovar kekreng dang ako si hajat sitame kejor kelang lapen ke kenamji aphan sitame kachesik kachedang saidelo. Lasi labangso along abang ke khamkhedundedet si akeme pusi nelitum ahin pen abang ke, nelitum rong nerkep ahin pen abang ke chelangpet pen pini pherangke amei kephai abang ke lahenlo. Nangtum bonbomji lang le pulo tangte, nelitum methang jongjung la local abepari pupelo, lapen akaprek abepari kethe pupelo, nelitum methang jongjung si chijordam nangkokpo. Jongsi la kachijordam along nanglitum sitame nangkhamkhedun longle. Jongsi nangkhamkhedun dokok le pulote law and order aron ateng pen seta nelitum hangpon, mane chikidam nangkokpo.